Hello, good morning, family members, apni khan sob ke welcome kuri ase. Aji buju la khobor toh janai dibo. Video shuru na kura agete apni ke ekta humble request kurna jaldi koi dibole mon jai ase. Moi aji 1 baji te live ahibo. Hoile bi etu la channel te nahoi, moi la ekta channel Yimkhiung koina thakia tate ahibo. Hoile bi apni khan jani thakibo, tate problem hoise aru recently ek hapta agete hi bhal hoise. Etu nimite video bishi deri upload nakura nimite apni khan Yimkhiung koina YouTube te search kurile bi nahibo. Etu nimite moi Yimkhiung TV laga community post te link share kuri dibo aji 1 baji te. Kinika etu community te sabo najana manu karne moi dikhai ase screen te sabi. Apni khan etia sai thakila Yimkhiung TV koina likhi thakila tate click kuribi aro right hand side te swipe kuribi, tate community koina thakibo, tate link thakibo, 1 baji te click kurina join kuribole interested thakia manu khan hi once na etu request kurina janai di ase. Poila ase, Supongnukshi Ao, Chief Conservator of Forest, Environment, Biodiversity and Research pra tu le koa ase ki alag countries khan tu le tahan la work culture tu le bishi bhal ase na ase, tahan la kam kura laga adat tu bishi bhal ase na ase. Hoile bi moikhan Naga manu khan tu le kam kuribole te alsi na hoile manu nishina kam kuribole napare na hoile iman hard work kuribole mon nathakia manu hi bishi ase eneka koa ase. Tar pra koa ase etu corona pandemic thake time te bi Germans khan, Japanese khan tu le 13 to 14 hours na hoile etu pra bi bishi ek din te etu kam kuri ase ena ase. Hoile bi moikhan Nagaland laga government servants khan tu le ek din te bishi pra 5 ghanta, 6 ghanta eneka hi hardly office te, government laga office khan te bi thake ena ase. Tar pra students khan logote urge kurise ena ase ki tahan laga talents aro capacities ke focus kuribole nimite. Aro etu bi yad dilaise ena ase ki moikhan Nagaland te etia 6000 youth khan tu le unemployed te registered kurina ase na ase. Hoile bi etu le bishi komti ase, etu bishi manu ase, hoile bi khali etu registered kura laga koa ase. Aro government laga sector te job pabole laga expectations tu le bishi high thake, tu etu komti kuribole lagi ase na ase. Kile mane bishi expectations rakhi na pa na hoile manu bishi frustrated hoi jai, khusa hoi jai, na hoile alag eku kuribole mon nathakia hoi jai, faith tu le loss hoi jai, nijor ekla ke bi. Etu nimite tar pra koa ase. Tai koa ase, migrants khan alag state te pra moikhan Nagaland te kam kuribole aha khan tu le, moikhan la state te ahina manu khan bishi hard work kuri ase, kam kuri ase, poisa bi kamai ase. Hoile bi moikhan Naga manu jawan chukri chukra khan tu le aimlessly tu nishina eku kam nathakia nishina na hoile ekta te bi thik kam kuribole napari na berai ase ena koise koa ase. Moikhan Nagaland la Chief Minister Neiphiu Rio tu le ajikali Bangkok te ase na ase, North East India Festival 2022 te ase ena koa ase. Jakali Saturday te tai pra tu le North East region of India, moikhan North East India, Thailand aro South East Asian countries khan kineka mila jula thake, similarities ase, etu khan la opor te bi question ase. Aro etu laga nation sama tu le moikhan ke bi etu ekelogte mili na kam kurina age jaise koile faida pabole na hoile ekjon jon kotha baji kuribole paribo laga etu laga opor te bi tai kotha koise na ase. Aro tai pra koise koa ase, biswas ase ki etu moikhan Nagaland bi trade aro tourism laga te opportunity pabo, ekelogo ekjon ekjon mili kena age loi jabole nimite ena koise koa ase. Tai pra koise koa ase ki moikhan Nagaland te notun tourism laga initiative loi ase, kuntu te off road 4x4 laga tu le etia moikhan Nagaland te etu bishi bosti side phale jana na hoile Rangkhang thake etu khan phale etia test khan kuri sai ase na ase. Etu pra tu le etu moikhan Nagaland te anibole koshish kuri ase. Etu pra tu le etu kun khan adventure khushi pai na hoile rural laga tourism khan khushi pai, etu bosti side phale explore kuribo mon jai, etu khan nimite bi bhal hobo ena koa ase. Aro etu moikhan nimite bi modot pabo eneka koi ase. Aro tai pra tu le Thailand laga tourism industry laga delegation khan tu le etu bar, etu sal laga Hornbill Festival te welcome kurise ena ase. Tai koise ena ase ki ja sal 2021 te atta ASEAN laga ambassadors khan tu le etu Hornbill Festival te host kurise eneka etu bi koise koa ase. Tai koise koa ase Nagaland tu le bilateral trade nimite ekta platform khulibole tu le bishi icha ase na ase. Kile mane Nagaland te tu le kishim kishim laga etu fruits khan, dinga khan nishina, sabji khan nishina, organic laga products khan, etu sob tu le Nagaland te kishim kishim thaki ase. Etu khan sob tu le alag dunia manu logote share kuribole, bikabole, etu pra etu moikhan bi faida pabole etu tu le icha ase eneka etu khan bi tai koise koa ase. Government laga data hisab te koa ase ki India te ja sal te 11 years pra 14 years majo te laga maiki bacha khan school drop out rate tu le bishi komti hoise na ase. Poila tu le etu maiki bacha khan etu majo te 11 years pra 14 years majo te laga maiki bacha khan tu le school te pra adha te pra napuri na chari dia laga ena bishi thakise na ase. Hoile bi ja sal te komti hoise na ase. Etu tu le etia Modi government khan pra tu le kishim kishim etu schemes khan ania nimite improve hoise eneka tar ma tu le claim kuri ase. Chief Justice of India NV Ramana pra tu le koise na ase ki etia India laga district judiciary systems khan tu le majbut banabole bishi zarurat ase ena ase. Tar pra koa ase ki India te judicial laga systems opor te public khan para ki opinions thaki ase, etu India laga judicial system bia ase, bhal ase kola tu Etu tu hoile tahan laga nijor district te experience thake hisab te para hi tahan laga opinions ase na ase. Etu nimite etu district te judiciary system tu hoile thik thak thakibo lage, banabo lage ena koa ase. Yani etu sob district te law laga etu institution thik thak banabole nimite koa ase. Kuntu te public khan tu hoile tahan laga hak ki ase aru tahan laga justice ki pabole hak ase, etu pai dibole etu la opor te koa ase. Mumbai te ekjon maiki tu hoile tai para hi khud etu tomato te moikhan kuntu tomato koi thake, etu te juha laga poison tu hoile thali kena rakhishe na ase. Tomato tu hoile juha para khaishe koile muri dibole nimite. Hoile bi tai aro Maggi banai na kha time te najani kena utu same tomato hi tai thali kena khai na ase na ase. Etu piche te tai tu hoile murishe ena koa ase. Etu nimite moikhan dawai khan kisim kisim moikhan la ghor te moikhan nakhabole laga khatra laga tu hoile bacha khan thakia jaga te hoile bi aro moikhan dangor manu khan hoile bi etu khan bishi hushiar kuribole zarurat ase. Jali Delhi la police para tu hoile choi jon manu ke dhurishe na ase. Etu khan la gang khan para tu hoile manu khan ke escort jobs khan tu hoile dibo kena thokai kena ase na ase. Etu mane job etu tu hoile ulta pulta biya kam kura laga job koa ase. Etu maiki nimite bi mota nimite bi thake etu khan tu. Tu hoile etu nishina laga job dibo kena manu khan ke phuslai kena bishi thokai kena ase na ase. Kile mane India te tu hoile poisa bishi pabo eneka misha mishi koina manu ke phasai diye. Ajikali India te unemployment rate tu hoile bishi ase, aro moikhan Nagaland te bi saishe koile tu India te manu khan eku kam nakurina bohe, aro poisa kamabole mon, India te sosta eneka enjoy kurina poisa kamabo koile bishi manu asha kurina biswas hoi jai, India te thokai. Etu nimite apni khan bi India te bachi kena thakibi. Odisha laga MLAs khan para tu hoile unanimously tahan sob manu para ekelogte manjur kurina tahan la tanka tu hoile uthai dibi koina demand kuri ase na ase. Tahan para tu hoile koa ase, India te kha laga para loi kena sob laga saman tu hoile mehengai tu uthi jaise. Etu nimite tahan la tanka tu uthai dibi na ase. Tahan koa ase, alag states khan tu hoile MLAs khan tu bishi poisa pa ase tahan para tu. Etu nimite tahan ke bi uthai dibi na koise koa ase. Halaki yate moikhan Naga manu khan karne etu strange hobole pai ase ki MLA khan para tanka uthai dibi koina demand kura tu. Kile mane moikhan Nagaland la context tu hoile ekdam alag ase. MLA koise koile etu ekdam hi-fi hoi jai. Hoile bi manu khan tu hoile etu nishina purely tahan la tanka ke hi dependent thake. Halaki tahan ghor khan, gari khan, travel laga allowances sob pai. Hoile bi moikhan laga tu alag hi ase, alag dunia te ase moikhan. Hoile manu khan tu nishina tanka te dependent thake nimite etu nishina tanka uthabole laga charcha kuri ase. Madhya Pradesh te ekjon manu para tu hoile guru ke bachabole chakar te para tai la gari tu hoile girishe na ase, bishi speed para jaina brake mara para ulta hoishe koa ase. Tate tai logote tai laga parents khan baba ama thake tu hoile muri jaishe eneka koi ase. Jali NCB khan para tu hoile India te alag alag jaga te, charta jaga te 30,000 kg drugs tu hoile 100 crore laga dam nishina cholai kena phelai dishe eneka koi ase. Maharashtra te etu lightning mare para, kuntu barisha time te bijili mare, etu nishina para charjun maiki ke morai dishe eneka koi ase. Government laga data hisab te koa ase ki India te aji tak corona laga bemar para murishe koile kuntu mure la khanda manu khan logote 50,000, 50,000 te, etu tu hoile 7.9 lakh, 7,90,000 laga families khan para ex gratia tu hoile claim kuri kena luishe eneka koi ase. Jali Saturday te China para tu hoile announce kuri dishe koa ase ki People's Liberation Army, PLA, kuntu Chinese laga sipai ase, etu khan para tu hoile Taiwan laga coast opposite te para hi ekta live firing military exercise tu hoile lobole ase eneka koi ase. Etu ekta tahan ke bhoi khela laga ase. Etu bunduk guli mari kena kuntu practice kuri sai sipai khan etu nishina kuribole tu announce kuri dishe na ase. Chhattisgarh laga Chief Minister Bhupesh Baghel kuntu tu hoile Congress party laga ase. Etu manu para tu hoile jali koa ase ki India te unemployment aro poverty, manu khan etu job napa laga, likha pura thakile bi, kam kuribole mon thakile bi kam napa laga, etu government khan para kam dibole napare laga, manu khan khabole napare dukh pala, ghor bi thakibole napare dukh pala, dukhiya howa laga, etu India te bishi uthi ase na ase. Etu tu hoile kile hoishe koile national laga assets khan tu hoile etu thamatham bikai di ase na ase. Yani India laga dhun tu hoile etu tu government khan para tu hoile thamatham bikai di ase. Etu nimite public khan tu hoile bishi dukhiya hoi jai ase, dukh pai ase eneka koishe koa ase. Jali BJP National President JP Nadda tu hoile Bihar laga Patna College te jaishe ena koa ase, visit kuribole nimite. Hoile bi tate All India Students Association khan para mili kena bishi manu para etu protest kurina tai ke tu hoile aro ghurai kena jabi, ghurai kena jabi koina protest kurishe na ase. Tate bishi students khan tu hoile, protest kura manu khan tu hoile control kuribole napare karne lathi charge bi kurishe ena koa ase. Pakistan laga foreign minister para tu hoile koa ase ki 2019 piche te India aro Pakistan taijon majo te constructive dialogue, etu ekjon ekjon mon mila laga etu problem thakila tu hoile kina age jabo, etu la opor te kotha kuribole bishi dikdar hoi jaishe eneka tai para koishe koa ase. Aji bhujo laga khobor tu eman thakishe. Apni khan video tu khushi paise hoile like, share kuribi. Notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai rakhibi. Moi apni ke sham laga episode log kuribo aru koa nishina 1 baji te moi laga ekta channel te live ahibo. Apni khan interest te thaki khan join kuribi. Aji tu Sunday ase, apni khan sob manu karne bishi blessing wala Sunday hobole dibi koa tu moi la best wishes aru prayer bi rakhi di ase.